mänguaasta 2020 on olnud väga veider aasta, nagu kõik need muud asjad, mis selle aastaga on koos käinud. Et mänge tuli küll palju, aga minu meest selliseid, mis oleks üllatanud kuidagi või olnud üle ootuste head, oli pigem nagu vähe, et pigem oli palju mänge, mida ma ise ka ootasin, aga mis võibolla ei olnud nii ägedat, kui lootus oli ja kuidagi see on selle generatsiooni lõppaeg, mis tavaliselt teeb mängudega seda. No ja generatsiooni lõpus üldiselt minnakse kindla peale välja ja keegi ei julge midagi uut ja väga suurt teha siis vanale generatsioonile, et pigem aitakse kõik need asjad sinna uue generatsiooni algusesse ja no niimoodi see on alati läinud, et ega siin nagu midagi väga üllatavat ei ole selles suhtes, aga vahepeal kui vaatad, et mis välja on tulnud või välja on tulemas, siis no natuke on sõike tunne, et õnneks vanu mänge on palju. Üks kõige suuremaid pettumusi võibolla oli Ghost of Tsushima, sest ma lootsin, et see on midagi hoopis muud, kui see tegelikult oli, et ma lootsin, et on sõike stealth action samurai mäng, veidike sõike Tenchu või Hitman avatud maailmas ja kõik, aga mida ma sain, oli väga ilus mäng, aga sõikse väitsa puise võitlussüsteemiga hästi standardne avatud maailma mäng, no, mis on küll võibolla huvitavam kui mõned need Assassin's Creedid, aga ma lootsin, et ta on midagi palju paremat, sest et üldiselt Sucker Punchi asjad mulle on väga meeldinud. Ma ei ole seda veel nagu 100% enda peas ära protsessinud, aga ma arvan ikkagi, et võitlus käib kahe Activisioni mängu vahel, ehk siis Tony Hawk's Pro Skater 1+2, mis pakkus mulle ikka tundideks lusti ja oli ikka väga hea elamus. Või siis Crash Bandicoot 4 It's About Time. See oli küll üks selline üllatus see aasta, sest et noh, kõik märgid ja loogika ju ütleb, et noh, tuleme tagasi Crash Bandicooti seeriaga ja noh, mis see siis ikka, et võtame inimestelt raha ära selle nostalgia pealt, aga see on üllatavalt hea mäng ja ma arvan, et palju rohkem inimesi võiks seda mängida, kui seda on praegu teinud vist. See on väga raske, aga see on väga hea. Ja muidugi see, et need mõlemad mu lemmikmängud see aasta on põhimõtteliselt kas siis remakeid või otsesed järjed ja seilavad nostalgia lainetel. No see ilmselt ütleb päris paljugi selle lõppeva generatsiooni kohta ja selle aasta kohta, et kus mängudus hetkel on. Animal Crossing on selline seeria, mille eest ma olen teadlik olnud, aga mis ei ole mind kunagi tõmmanud. Ja ka see osa nagu otselt ei tõmmanud, aga see tuli täpselt õigel ajal, ehk siis kogu selle koronavärgi alguses. Ja ma mõtlesin lihtsalt proovida ja siis nüüd ma olen sinna pannud no ligemale 200 tundi vist. Ja tänu sellele on ka mu elukaaslane, kes muidu ei mängi mänge, võtnud üles Switchi ja läbi sellega mõned muud mängud. Ja selles mängus on nii vähe, aga samas nagu nii paljud asjad võiks olla paremini. Aga kuidagi see kõik töötab nii hullult hästi kokku ja see muusika ja on kuidagi nagu nii rahustav selline sen elamus, et sinna on hea minna, kui üle muu maailm, ma ei tea, plahvatab sisuliselt. See Animal Crossingu nõrgad osad on kõik need kasutaja mugavusega seotud asjad, ehk siis, et sa pead väga palju hästi korduvaid asju tegema ja kuigi sul on, ma ei tea, kõik fossiilid on kogutud, siis sa pead iga kord minema neid muuseumisse näitama enne, kui sa saad maha müüa. No, hästi palju sellised väiksed asju, kuidas see kogu online töötab ja kui raske on kahel inimesel sama switchiga samas linnas asju teha, et see põhimõtteliselt, kui sa alguses ei tea, et teine mängija ei saa kõiki neid asju teha, mida esimene mängija saab, siis noh, ei olegi nagu midagi teha, pead uue linna alustama põhimõtteliselt. No, mingid sellised väiksed asju on väga palju, aga see nagu seda üldkogemust nagu mõne teise mängu puhul õnneks kahjuks ei muutnud. No, te laste vast see kaks, et kui ma ei oleks seda lõpuni ära mänginud, siis ma arvan, et see oleks läinud mu sinna kõige suurema pettumuse listi, sest et selle mängu esimene pool minu mõelest on ikka nagu üsna nõrk ja nii Ellie kui Joeli tegelased, mis nendest on saanud, miks, et nad selles mängus on, mulle üldse ei istunud.
mulle esimene osa põhimõtteliselt ikkagi nagu väga meeldis. Ja ma lootsin, et see teine osa üldse nagu ei keskendugi nendele, et nad on võibolla seal kuskil, noh, sest maailm on nii suur ja lai, et seal saab teha igasugust asju. Aga selle mängu teine pool istus mulle oluliselt rohkem ja äbi tegelane ka tegelikult ja tema story. Ma lihtsalt loodan, et nad nüüd ei jää ketrama neid The Last of Us-i järgesid või kui nad teevad, siis et võiks olla täiesti eraldi seisvad, et need ei ole nagu üks sama lugu, et nad võiks seal maailmas teha midagi uut ja huvitavat, mitte nagu Uncharted 1, 2, 3, 4 ja nii edasi. Või mis mind selle esimese poole juures häiris, võibolla oligi rohkem nagu see, noh, Elli ja Jooli tegeles kujud kui sellised, et mul ei olnud vaja teada nagu, et mida nad tegid need paar aastat seal, mis edasi tulid ja et see kõik oli nagu veits ette näha, kuna see story nagu hüppab seal edasi tagasi ka ja see on nagu enam tead, kuhu see kõik jõuab ja see on nagu üsna läbinähtav. Ja lihtsalt see Elli kui tegelane, midagi oli taga nagu väga valesti ja seal, noh, see story osa ka, et see oli selline väga CW selline noorte draama, et tema tegi, kes magas kellega ja mis kes on nagu selline, et see üldse ei klikkinud, aga õnneks see läks hiljem läks paremaks, aga üldiselt see mäng on way liiga pikk, et oleks pidanud olema umbes minu mõelest poole lühem või midagi sellist, et kogu see esimene osa oleks võinud olla üldse, ma ei tea, mingi veerand sellest pikkusest ja siis see oleks minu mõelest tervikuna olnud palju parem kogemus. Et ma kannatan igasuguseid asju ära, et vaatas, et kõik see aeg, mis mul Animal Crossing olla, aga mõnikord on see ikka nagu raske. Tony Hawk Pro Skater 1 plus 2, 1 plus 2 remaster siis, kuidagi suutis teha seda, mida vähesed remasterid suudavad, ehk siis, et ikkagi teha kõik nullist uuesti, aga jätta alles see vana fiil, aga uuendada mingisugused asju, mis olid ebamugavad, aga kuidagi nagu niimoodi, et sulle jääb ikka mulje, et vanasti oli ka nii, aga kui sa lähed tagasi ja siis üritad neid vanu mängida, siis sa saad aru, kui palju seda kõike ringi on tehtud ja palju paremaks seda on tehtud. Eks siis, et üks väheseid remastereid, mis on tõesti nagu igas tehnilises ja isegi nagu mitte tehnilises sellise fiili osas paremad kui see originaal. Et ka mäng, kus oleks võinud arvata, et noh, siit tuleb mingisugune selline habit to cash grab ja ka sellest seeriast enam asja ei saa vaadates kõiki neid viimaseid osasid, aga võta näpust, nad saad hakkama ja tegid selle ära ja ma väga ootan, et sinna mingisugust lisasisu tuleks või nad võtaks mõne teise osa, et mõned levelid, mida võibolla nii palju ei ole mänginud, sest et nende originaallevelid olid seal väga ägedad. Ma ei tea, ma ei leia, et minu jaoks väga oluline on, et ma seda kunagi olen mänginud. Näiteks esimest ma olen pigem nagu väga vähe mänginud ja teist, noh, küll nagu rohkem, aga see ei olnud isegi mul lapsepõlve, see oli mingisugune, ma ei tea, ma olin ikka juba 20-tes võibolla siis, aga selles mõttes, et see nostalgia osa võibolla, kui sa hakkad mängima, siis alguses on tugev, aga mingi hetk sa hajub ära ja sa saad aru, et ei, et see ei ole ainult nostalgia, et see mäng on nagu päriselt ka hea. Ja ma arvan, et väga paljud, kes ei ole üldse kunagi Tony Hawk'i mänge mänginud, siis peaksid seda tegema, sest et sellised mänge väga palju enam ei tehta, ma ei tea miks, aga see on kindlasti proovimist väärt kõigile. No tõesti, ega mina ei olegi olnud üldse väga rulaskene, sest kui mina 90-tel koolis käisin, siis oli see rulluisuskene, oli see, kus meie hängisime, aga ma ise ei ole neid ühtegi teinud põhimõtteliselt. Aga kuna see mäng on nii hea, siis ma arvan, et see kultuur seal ümber ei olegi nagu nii oluline või et sa sellega nagu nii väga kursis oleks, aga see annab väga palju juurde, kui sa oled. Seal tegelikult on neid videod ja neid uue kooli rulasõitid on ka väga palju sees, kelle sa sõita saad. Et see ei ole ainult Tony Hawk siis üksinda, aga nii kui nii sa saad ka teha täiesti oma sõite ja siis sõita temaga. Et sa ei pea midagi teadma, kui sa tead, siis seal on palju mida, ma ei tea, nagu siis selleks annab juurde, kui sa oled nagu kursis. Tony Hawk'i soundtrack tõi mulle
mitu vinüüli riiulisse, sest et mul tuli meelde, et need on ikka väga head plaadid, võimalt Rage Against the Machine. Ja tuli ka meelde, et jah, 90-tel oli ska väga populaarne. Ma ei saa aru, miks täpselt, aga siin ta oli. Kogu selle aja jooksul, mis ma seda mängu mängisin, siis see soundtrack oli niivõrd varieeruv ja ikkagi nagu nii hea ja nii autentne, et see ei jõudnud mulle hakata vähemalt närvidele käima, mida ma ei saa öelda nii minagi teise mängu puhul, kus on litsenseeritud lugudega soundtrack, et väga hea valik vanadest asjadest, uutest asjadest, mis nagu kõik toetasid seda kogu mängu atmosfääri ikka veel, kuigi lood olid võibolla sellest aastast või eelmisest. Ja siukestelt artistidelt, kes mulle muidu nagu üldiselt pigem ei meeldi või keda ma ei kuula, aga ikkagi nagu kontekstis töötas. Et see on väga hea töö neil. Järgmine mängu aasta võiks kuidagi lüüa nagu natuke selgust sellesse generatsioonide asja, et kas siis nüüd need vanad konsoolid hakkavad midagi tagasi hoidma või siis pigem ka vanad konsoolid lõikavad kasu nendest uutest mängudest, mis küll võibolla näiteks jooksevad paremini uutel masinatel, aga lubavad kasutada mingisuguseid siukseid mõtteid või mängumehaanikaid, mille peale muidu isegi ei oleks olnud mõtet aega raisata vanade konsoolidega. Ühesõnaga, midagi sellist. Ja ma tahaks, et neid mänguaparaate nii arvutijuppe siis kui ka konsoole oleks saada üldse, sest et see on täiesti nagu aru saamatud, et mitte ühtigi asja ei ole. Ei ole konsoole, ei ole videokaarte, ei ole mitte midagi. Aga ma loodan, et tuleb sõike showcase aasta, vähemalt aasta lõpp, aga võibolla see on liiga palju tahetud. Normaaltingimustes võiks juba oodata sõikseid full next gen mänge järgmine aasta, aga vaadates kõike, siis ilmselt seda näeme alles aastal 2022, kui keegi tuleb, lööb korralikult jalaga ukse lahti ja näitab, et mida need masinad teha suudavad ja mida need videokaardid teha suudavad ja võibolla pigem, et mida need ei suuda teha. Ja selles mõttes on huvitav, aga ma arvan, et see aeg, mis praegu on, noh, ilmselt pärsib väga palju kõiki arendajaid kahjuks. Ja ma väga ootan Hitman 3, mis tuleb juba tegelikult siin jaanuari lõpus vist. Ja siin Steniga rääksime, et võibolla oleks mõistlik sellest ise teha selline episoodiline mäng, et võttagi paar nädalat ja mängida kambaga ainult ühte levelit, et ei tüdineks ära ja ei teeks kõike jutti läbi niimoodi, et sa ei näegi pooli asju, mis ühes levelis teha saab, aga vaadatse neid trailereid ja kõik asju, siis Hitman 3 näeb väga tuus välja, väga ootan seda ja loodetavasti selleks aegs saan seda mängida ka mõne uuema masina peal kui see vana Xbox One X, mis nutab ilmselt selle peale. Järgmisest aastat ma tahan seda veel öelda, et ega see cloud gaming ei päästa meid kahjuks, et ärge selle peale lootma jääge, et vaatad, mis staadiad ja kõik need asjad teevad toredad ideed, aga see, mis mainstream meedia meile räägib, kuidas varsti ei pea ühtegi masinat kodus olema, siis ikka ilmselt nii pea olema ei saa, et võite rahumeeli vaadata uusi konsoole ja videokaarte, et peab ikka olema kodus üks mingi mänguaparat. Õige ja võimas.